Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So, thank you, dear devotees, for giving me this wonderful opportunity on this auspicious occasion when Sri Lord Ramchandra arrives to this world. He appears on this world. He also empowers one of his dear associate, lover of Gauranga Mahaprabhu, by awarding him sannyas. Sri Srimad Gaur Govind Swami Maharaj or Swami Maharaj. So we will try to share a few glorification with you about Maharaj. Then also we'll try to glorify Lord Ramchandra. Hare Krishna, terima kasih para penyembah yang saya cintai sudah memberikan saya kesempatan untuk menyampaikan Krishna Kata pada hari yang sangat muncul ini, di mana pada hari ini adalah hari kemunculan dari Sri Ramachandra, dan juga pada saat yang sama bagaimana sekarang adalah harinya di mana salah seorang penyembah terkasih beliau dikasih empower untuk melakukan pelayanan kepada misi dari Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sri Gauranga Mahaprabhu. Bande Gurun Isha Bhaktan Isham Ishavatarakan Tat Prakasham Satat Sakti Krishna Chaitanya Sangyakam Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desakarine Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyaiva Cha Patitanang Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah. Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Ram Ram Hare Hare. So today is the sannyas anniversary of our beloved Gurudev. Jadi hari ini adalah ulang tahun beliau menerima sannyas guru kita, ya, Sila Gurudev. Dan tadi saya satu hal kurang menerjemahkan bahwa Prabunya akan juga mengglorification Sila Gauranga Swami, dan juga pada saat yang sama mengglorification tentang Ramkata atau Sri Ramachandra. So when I joined in Mayapur, and that was in 1994, as you know, Maharaj left us in 96. Yes, I had very association of Maharaj, and that too Maharaj in those days used to spend more time in Odisha, Bhubaneswar, and he would also go to different parts of the world to do his preaching. Once in a year he used to come to Mayapur during GBC meeting. Ketika saya mulai bergabung di Mayapur tahun 1994, dan kita tahu sudah Gauranga Swami beliau berpulang tahun 96, saya perasaannya sangat sedih karena
kita tahu pada umumnya beliau mengajarkan di Orissa khususnya, tapi juga di keliling dunia. Tetapi beliau datang setahun hanya sekali ke Mayapur saat ada meeting dari GBC. Even though I am also from Odisha, but I didn't join in Bhubaneswar. I directly joined in Mayapur because I had come to Calcutta for a job, and instead of going to the interview, I just came to Mayapur and I just stayed there. So I joined in Mayapur, not in Odisha. Sekalipun saya dari Orissa juga, tetapi saat itu saya sebenarnya datang ke Kalkuta untuk suatu pekerjaan, dan setelah saya mengetahui kesalahan Krishna, akhirnya saya langsung bergabung ke Mayapur, bukan di Orissa. Even though I had very little knowledge, I mean, especially from Maharaj, but Maharaj's lectures are always there, and I have got a lot of inspiration hearing to Maharaj, like I get inspiration from my own spiritual master, Srimad Radha Govinda Goswami. Jadi sekalipun saya hanya sedikit tahu tentang beliau, tetapi pelajaran beliau tetap ada. Jadi saya banyak sekali mendapat inspirasi dari kelas Srila Guru Govinda Swami, dan bahkan juga persis sama dengan saya juga mendapat banyak hal sebagai dengan guru Maharaj saya, Srila Radha Govinda Maharaj. I really get a lot of inspiration from Maharaj when it comes to Siddhanta. Khususnya beliau dapat inspirasi ketika Srila Guru Govinda Swami berbicara tentang Siddhanta, kesimpulan. Many of you, those who have during that time, you might have seen how Maharaj will speak something and then he will laugh so loudly, you know. I mean, he's really in ecstasy. When he speaks something, he enjoys speaking the kind of Siddhanta in an uncompromising manner, without any ambiguity. That's his kind of rasa. He enjoys speaking like that. Ha ha ha, Maharaj, you know, I still remember his kind of laugh. So, I would say, so amusing, so in depth that he's taking the devotees in his talk. Khususnya saya terinspirasi ketika beliau berbicara tentang Siddhanta, dan bagaimana kita tahu bagaimana beliau saat membicarakan Siddhanta, beliau tidak ada kompromi sama sekali, dan khususnya pada saat yang sama beliau juga tertawa lepas begitu. Beliau tidak ada motif, tidak ada rasa apapun selain untuk menyatakan tentang Siddhanta. Jadi saya terinspirasi dengan hal itu. Jadi para penyembah juga bisa mengingat bagaimana beliau ketika berbicara begitu lepas untuk menyatakan Siddhanta tanpa kompromi. Maharaj spent very good amount of time in studying our Gaudiya Vaishnava literature, very scrutinizing. Jadi Srila Guru Govinda Swami mempelajari dengan teliti khususnya filsafat Gaudiya Vaishnava. Therefore, whenever he presented our Gaudiya Vaishnava Siddhantas, he presented in an uncompromising manner, very transparent, very grave. At the same time, when you see his life as a Vaishnava, it is really very simple, down to the earth. Kita bisa melihat bagaimana cirinya beliau mempelajari dengan teliti tentang Gaudiya Vaishnava, ketika cirinya adalah beliau berbicara lepas tentang Siddhanta tetapi tidak sedikit pun kompromi. Beliau berbicara dengan tegas, terus dengan hal-hal yang berbobot seperti itu, tetapi pada saat yang sama beliau sangat-sangat sederhana dalam kehidupannya. Itulah kita bisa melihat seorang Vaishnava seperti itu. So now I'm going to speak a few of Maharaj's pastime. You might have heard of this, but it's always good to kind of hear again and again about those pastimes, which actually reminds us about these good qualities of Vaishnava, and we can see how we can also become a better Vaishnava by hearing those pastimes.
Sekarang saya akan berbicara tentang mungkin lila beliau. Sekalipun para penyembah sudah tahu tentang lila beliau, tetapi ini bagus untuk terus mengingatkan tentang beliau, mengingat sifat-sifat mulia dari seorang Waisnawa, karena itu akan membuat kita memperbaiki diri kita sendiri, akan menjadi Waisnawa yang lebih baik. So there is a verse in Srimad Bhagavatam which explains that Sutoi Pungsam Sutiras Samasya Nanman Jasasu Lilili Tartho Tattab Nanus Marane Mukundam Padara Bindam Hijesu Jesam. This verse says that Sutiras Samasya Sutona Pungsam Sutiras Samasya. The result of studying Veda for a long time is to glorify a pure devotee alone. Dari sloka yang dikutip tadi, hasil dari mempelajari Weda adalah untuk mengagungkan, memuliakan seorang penyembah murni. So, by coming to this day here and getting the opportunity to speak something about a pure devotee, I really feel like very fortunate because this is the goal of studying scripture. Dengan saya datang ke sini dan mendapat kesempatan untuk mengagungkan seorang penyembah murni, saya merasakan sangat bahagia karena inilah bagian dari tujuan dari mempelajari kitab suci adalah untuk mengagungkan seorang penyembah murni. I'll speak something about Maharaj's simplicity. He was so simple. Jadi Prabunya akan berbicara tentang bagaimana sifat Siddhartha Gaura Swami yang sangat sederhana, bagaimana seorang bertindak seperti itu. Dia sangat simpel, sangat sederhana. And early days in Mayapur, we didn't have so much of facilities actually. We have just Bhajan Kuti, Swan building was there. And on those days for festival, devotees from all over the world came, mostly foreign devotees, and a few Indian Prabhupada disciples would come to Mayapur. So that was the situation. No upland facility. Sometimes they have to take bath in the tap outside. There is no proper washroom. So many devotees. So it was like that. Pada awalnya di Mayapur belum ada fasilitas yang memadai. Pada saat-saat festival khususnya begitu ramai datang, khususnya penyembah-penyembah dari barat. Beberapa ada penyembah India, khususnya murid-murid Srila Prabhupada yang dari India. Akan tetapi pada saat itu fasilitas sama sekali tidak memadai sehingga mereka mandi, membuat tempat kamar mandi yang seperti di tenda seperti itu atau di luar. Itulah keadaan pada saat itu. And Maharaj is like at that time he was sannyasi, and he was totally, you can say, detached from this bodily concept of life. Dan Maharaj sebagai seorang sannyasi sepenuhnya beliau lepas dari apa yang namanya ikatan badan. So Maharaj, there are so many foreign devotees. So one devotee found Maharaj just wearing kopin. He's taking a bath. So there's another tap outside. Dan saat itu Srila Gaura Swami karena beliau tidak ada keterikatan tentang badan. Di antara begitu banyak penyembah-penyembah luar atau penyembah barat seperti itu, dia hanya memakai kopin saja dan mandi di ruang agak terbuka seperti itu. So our Nrsimhadas Pujari, Pankajangli Prabhu, he saw Maharaj, he's taking bath like this, just wearing kopin. What is this? Unusual. Foreign devotees cannot think of that. Somebody just wearing kopin, outside, taking bath like that. Dan kemudian Pujari Narasingha yaitu Pankajangli Prabhu melihat hal itu, Maharaj sedikit pun tidak terikat dengan apa yang disebut dengan badan. Bahkan beliau jalan seperti itu dan mandi dengan pakai kopin saja. Bahkan orang barat itu berpikir pun tidak mampu mengerti tentang situasi ini. Bagaimana beliau bisa seperti itu? So he said, hey, what are you doing,
With Kopin only you are taking bath here, outside everybody is bath here. Kemudian pembicaraan yang terpenuh, bagaimana bisa seperti itu? Banyak sekali penyembah di luar, beliau hanya pergi ke sana mandi di tempat yang masih bisa terlihat oleh penyembah lain, dia pakai kopin saja, bagaimana bisa terjadi? Maharaj, you don't know? In India, sadhus are like this. What? Sadhu means you can just, with the kopin, you don't need so many things. Why you carry so many items with you? You are sadhu, you are renunciant. Kemudian beliau menjawab, di India seperti ini, yang namanya sadhu tidak peduli dengan berapa item yang dibutuhkan, dengan pakai kopin aja kan anak keluar. Namanya sadhu adalah mereka yang mengikuti pelepasan ikatan. Ramdev Guru said, he said, I could see what a pure consciousness this person has. He was really a pure sadhu. Like in India you go, sadhu just with kopin they just take bath. And he couldn't even think of anything else. That somebody watching me, what I am doing, where I am, he's just doing his natural body needs, he needs to just take care. And he's not bothered about any external things, neither he was concerned about, neither he was on the body platform. Kemudian Pak Kacangkri Prabu menyadari bagaimana kesadaran beliau sepenuhnya terlepas dari dunia ini, sehingga beliau tidak peduli entah ada orang yang melihat, ada orang yang menyaksikan dengan situasi seperti itu. Beliau hanya pakai kopin saja, dan beliau sangat kagum dengan bagaimana sepenuhnya beliau terlepas dari ikatan dunia material ini. The verses, Bhagavad Gita says that Uttradhara Prihadishu. For Krishna's sake, one should give up all attachments, including his family, children, wife, everybody. Dalam Srimad Bhagavad Gita dijelaskan hanya untuk Krishna kita harus bisa melepaskan diri dari segala hal, termasuk keluarga, anak-anak dan sebagainya. You know this past time, definitely I feel Maharaj was a government officer actually. And when he became sadhu, then the family member they approached him that now we need to take this money. So you have, without your signature, money cannot be withdrawn. Jadi Prabunya lagi mengatakan beliau adalah seorang pekerja atau guru di pemerintahan gitu, dia punya dari pemerintahan. Dan ketika beliau menjadi sadhu, beliau tidak mau menandatangani pensiunnya karena keluarganya merasa sedikit frustasi seperti itu. Tanpa tanda tangan beliau, jadi uang itu tidak akan keluar. And when the family members approached him, Maharaj's reply was, "What? That person is no more. He is telling his Purvashram name. He does not exist. This is Gaur Govind Swami. What do you want? No relation. I am not going to sign anything on this check. Whether you get money or don't get, just get lost." Maharaj did not put his signature. Can you just imagine? His family members, they are coming. That he's earned money, her earned money with government. Just need to put his material name. He does not want to sign his material name because now he sannyasi is totally renounced. I have no connection with it. I don't know who you are. And that body, that person does not exist here. That was his reply. Jadi dalam tanggapan beliau, saya tidak akan mau menandatangani karena apa? Beliau kan untuk mengajukan uang pensiun untuk mencairkan itu kan nama yang tertera di status beliau sebelumnya sebagai guru. Jadi nama material beliau, nama pasportnya seperti itu. Jadi beliau, saya tidak mau menandatangani sebenarnya. Saya bukan namanya itu. Sekarang saya Gaur Govinda Swami, saya seorang sannyasi dari ISKCON yang sepenuhnya adalah terlepas dari semua itu. Saya tidak mau, saya tidak kenal siapapun. Sekarang bayangkan bagaimana kalau keluarganya itu menginginkan uang dan ada sebenarnya uang pensiun, tapi beliau tidak. Bisa kita bayangkan bagaimana ketidakterikatan beliau. Sometimes we speak philosophy, when it comes to applying to ourselves, we fail. Kadang-kadang kita banyakkan bisa berbicara filsafat ke orang lain,
Tapi begitu filsafat itu dipakai untuk diri kita sendiri, kita gagal menggunakan filsafat itu. Maharaj never he was pretentious, never he would compromise on Siddhanta. Tetapi Srila Guru Govinda Swami tidak pernah kompromi dan juga tidak pernah berpura-pura beliau strict pada Siddhanta atau kesimpulan dari sastra. Because he was leading the life of a pure sadhu, that's how whenever he spoke, his words were like, like arrows piercing the heart. He's directly touching to the core of the heart of the listeners. Many devotees have this kind of experience. Karena beliau adalah seorang penyembah yang murni, kata-kata beliau itu bagaikan anak panah yang menusuk jantung setiap orang. Dan banyak sekali penyembah yang merasakan ketika mendengar kata-kata beliau. Because he was always truthful. Jadi karena beliau selalu berkata-kata jujur. And Prabhupada recognized Maharaj's sincerity, his truthfulness, his Vaishnava qualities from the day one. Dan karena itulah Srila Prabhupada mengetahui hal ini dari hari pertama bertemu tentang bagaimana ketulusan dan kejujuran beliau. Ini adalah salah satu sifat dari seorang Vaishnava. And you must know this, when Prabhupada visited Bhubaneswar, at that point, those days, Maharaj didn't have any place. He had just small ashram, some kutir, Hadan kutir. He would just sit there and do his writing, translation, and do preaching. He didn't have any place for Prabhupada to offer that Prabhupada can stay comfortably. Kita tahu ketika Srila Prabhupada datang ke Bhubaneswar, saat itu Srila Guru Govinda Swami tidak punya apapun yang dipersembahkan untuk Prabhupada. Masih fasilitas yang pantas untuk Prabhupada tidak. Beliau hanya punya bajan kutir, dan itulah fasilitas yang beliau punya dipersembahkan pada guru beliau Srila Prabhupada. And when Prabhupada came, they arranged Prabhupada to go and stay in some hotel. But Prabhupada declined. He said, "No, I am going to stay with Gaur Govind." And he stayed with Prabhupada in the same small kutis. Those who visited early days, you might have seen that. Dan ketika mengetahui situasi itu, murid-murid Srila Prabhupada berusaha untuk menyusun bagaimana Prabhupada untuk tinggal di area di sana, di mana ada hotel untuk tinggal Prabhupada di sana. Tetapi ketika hal itu diajukan pada Srila Prabhupada segera menolak. Saya tidak akan pergi ke sana. Saya akan tinggal di sini, di kutirnya Gaur Govinda Swami. Saya akan tinggal bersama dia. Later on, Prabhupada had sent a personal letter to Maharaj expressing how much he had faith on him, that he should do a lot to fulfill Prabhupada's desires. That is a personal letter actually. Dan tadi saya ada kelupaan bahwa mereka yang pernah pergi ke Bhubaneswar di awal-awal akan tahu kutirnya yang yang asli saat Prabhupada masih ada seperti itu. Dan akhirnya kita tahu bagaimana Prabhupada mengerti, bagaimana Srila Guru Govinda Swami mengikuti Prabhupada dengan baik, dan dan beliau adalah salah satu yang bisa dan beliau bisa membawakan kesadaran Krishna, yang potensial untuk membawakan kesadaran Krishna ini. Maharaj was very, very straightforward in his instructions to the disciples. Maharaj sangat tegas dan dengan tegas memberikan instruksi pada murid-murid beliau. One time, one of his disciples, he actually broke some principles. Then when he came to Maharaj, Maharaj was talking to him. Then it was very, very disturbing to Maharaj. Maharaj took a scissor, cut his shikha, broke his Brahmin thread. He said, "Get out from here. From today onwards, I don't want to see your face. You are not my disciple." Suatu ketika ada seorang muridnya yang melanggar prinsip, dan ketika beliau datang kepada Srila Guru Govinda Swami, beliau mengambil gunting
dan dengan tegas beliau menggunting sikanya, kemudian menggunting tali sucinya. Mulai saat ini kamu tidak boleh saya lihat lagi, jauhkan diri Anda bukan murid saya. They're just saying that Vaishnavas are like Vajra tati Kathora, Kamala tati Pamora. Sometimes they can be harder than the thunderbolt and they can be softer than the lotus. Karena itulah dari sloka tadi, Vaishnava kadang-kadang bisa lebih keras dari petir, dan juga kadang-kadang dia hatinya lebih lembut dari bunga Padma. Maharaj told you just get out from here. He personally cut his shikha, broke his Brahman thread. Wow, you can imagine, when it comes to following our Siddhanta, being a truthful Vaishnava, he was straight there. He cannot just go here and there. Bisa dibayangkan beliau sendiri yang melakukan hal itu. Kalau kita melanggar prinsip, maka beliau langsung sangat tegas. Beliau tidak sedikit pun beliau sangat lurus, tegak lurus melakukan Siddhanta itu. Beliau tidak ke kiri, ke kanan dan sebagainya. Beliau sangat tegas. So ISKCON was going through some difficult time around 85, 86, something like that, And Maharaj never was discouraged or shy. He never, he was always telling the truth. Because the way he preached this Krishna consciousness, being truthful, he was able to attract many of his God brothers again. Many of other Guru disciples who just came and submitted to him. And on those days, many foreigners, they just shifted to Bhubaneswar. They just wanted to stay there to just get Maharaj's association. This was his power of Krishna consciousness. Inilah kekuatan dari kesadaran Krishna, karena Maharaj sangat tegas berbicara dengan Siddhanta. Beliau selalu jujur, maka hal ini yang membuat menarik semua orang datang untuk mendengarkan Krishna kata dari beliau. Bahkan sesama saudara segurunya juga datang, bahkan juga beda guru dari beda guru datang, dan mereka datang ke Bhubaneswar hanya untuk mendengarkan Siddhanta atau Krishna kata yang keluar dari mulut Padma beliau. I know some of Prabhupada disciples even now. They live Bhubaneswar, Puri. They respect Maharaj as their guru. They are Prabhupada disciples. Saya tahu beberapa orang dari murid Srila Prabhupada dan sangat menghormati Srila Guru Govinda Swami, bahkan menganggap Srila Guru Govinda Swami adalah seperti gurunya sendiri. But Maharaj, he always, interacts with them just like, they're my God brother. He's very simple, very laughs, jokes, talks nicely, but they respect him a lot actually. I have personally seen it. Jadi Prabu sendiri juga melihat, tetapi Srila Guru Govinda Swami menganggap mereka itu tetaplah sebagai saudara saya, saudara seguru saya, dan beliau terbuka, kadang-kadang tertawa, bercakap-cakap seperti biasa, seperti itu. And this last time when he left us in Mayapur actually. At that time I was there in Mayapur. Dan pada hari-hari terakhir beliau meninggalkan dunia ini di Mayapur, Prabunya juga ada di sana. And it was evening time. Maharaj was speaking so nicely about Jagannath, as you know. I mean to say, this is one of the, rarest of rare, glorious departure of a pure Vaishnava. You see that how he is in ecstatic mood, glorifying the Lord, how he is leaving us. You don't feel like, oh, this person is leaving us just like this. This is the power of Suddha Bhakti. Inilah kekuatan dari Suddha Bhakti. Ketika beliau berpulang, malam harinya sebelum berpulang itu beliau memberikan kelas tentang keagungan Sri Jagannath. Dan seorang pun menyangka bagaimana kita bisa melihat seorang penyembah agung seperti itu mengagungkan tentang Tuhan, dan tiba-tiba pada
dalam waktu singkat beliau meninggalkan. Semua orang shock dan terkejut mendengar hal ini. Inilah ciri dari seorang sudah bakti, bagaimana beliau berpulang. I have heard some of our Gaudiya Vaishnava songs sung by Maharaj, which are actually Bengali songs. But whenever I hear Maharaj's tune, I can tell you, that's a unique tune actually. I don't know whether you know or not. I'm just sharing with you, because I'm from Odisha, I know. And those tunes it reminds me like Prabhupada. Prabhupada, he has his own unique tune. You cannot find that tune anywhere. That's it, Prabhupada's devotion. That's his dedication. That's his loving sentiment, expression of loving sentiment to Krishna. Similarly, whenever Gaur Govind Maharaj, he would sing these songs of Bhaktivinoda Thakur, Sharanagati songs, he had his unique approach, which you will not find anywhere. Jadi kita tahu beliau Srila Guru Govinda Swami sering menyanyikan lagu-lagu Vaishnava, terutama dari Sharanagati, dari Bhaktivinoda Thakur. Saya tahu dari Orissa, jadi tahu tun itu, tapi beliau sangat spesial, tidak sangat unik tun yang beliau kemukakan. Seperti halnya Srila Prabhupada. Prabhupada juga mempunyai tun yang sangat unik tentang lagu-lagu Vaishnava, dan tun yang seperti ini adalah sentimen atau rasa dalam bakti yang beliau kembangkan. Dan Srila Guru Govinda Swami juga mempunyai tun atau yang unik untuk mengembangkan sentimen dalam bakti itu. Whenever I heard those unique tunes by Maharaj, I could feel his loving attachment, expression of surrender, and his deep emotion of loving expression through his voice. Jadi ketika saya mendengar beliau menyanyikan tun-tun yang sangat unik itu, saya bisa mengerti bagaimana dalamnya cinta kasih beliau kepada kepribadian Tuhan, dan emosi beliau sebegitu dalam dengan kepribadian Tuhan. Itu yang saya rasakan ketika mendengar beliau menyanyikan tun yang unik tersebut. Definitely Maharaj was a distinguished pure devotee of Lord Gauranga Mahaprabhu. Dan sudah pastinya kita bisa mengerti bahwa Maharaj Srila Guru Govinda Swami adalah penyembah murti dari Sri Gauranga Mahaprabhu. So he came to this part of the world. He used to come to Singapore regularly, also Bali, Indonesia, and he did lot of preaching. Dan beliau datang juga ke Singapura dan ke Bali secara reguler untuk melakukan pengajaran. You all are following Maharaj here. I can know Maharaj has a lot of disciples here. Jadi Prabu dan Mataji juga mengikuti Maharaj, dan saya tahu beliau punya banyak murid di sini. So let us pray unto the lotus feet of Maharaj today. If Maharaj so desires, let him bless us with a speck of dust from his lotus feet, so that we all can become a genuine follower of Krishna consciousness. Pada kesempatan Follow the mood of our acharyas. Pada kesempatan ini marilah kita berdoa kepada Srila Guru Govinda Swami. Semoga beliau memberikan sedikit debu kaki padmanya untuk kita, agar kita bisa menjadi pengikut kesadaran Krishna yang sesungguhnya di kemudian hari. So I will conclude here glorification of Maharaj, and now can speak a few words about Lord Ramchandra. Saya akhiri glorification kepada Maharaj, dan saya akan berbicara tentang Sri Ramachandra. So I was thinking to speak on a verse from 5th canto, but I didn't get to Bhagavatam yet. You know Bhagavatam? Yes. Okay, yeah? No need, okay. So we will try to focus on a few pastimes
or okay, not fast time, I would say then. Jadi kita fokus pada beberapa lila dari Sri Ramachandra. How long is it? Berapa lama punya waktu Prabhu? 15 15 menit. Okay, maybe first I can say, let us glorify Lord Ramchandra first and then we'll try to say other things. There is a verse. So one time Prabhupada was in the West and it was on Radhashtami day. One person from India who was a devotee of Ram invited Prabhupada to come to his house and he told Prabhupada to speak on a particular verse. Jadi suatu ketika Srila Prabhupada ada di barat pada perayaan Radhashtami. Kemudian ada seorang India yang memuja Rama dan mengundang Srila Prabhupada untuk datang ke rumahnya dan berbicara tentang sloka tertentu. So that verse is actually speaking about who Lord Ramchandra is, different qualities. Sloka itu mengenai tentang bagaimana sifat-sifat mulia dari Sri Ramachandra. The verse goes like this: Santam Saswatam Apromeyam Anagham Nirvana Santipradam Brahma Sambhu Panindra Sebya Manisham Vedanta Vidyam Vibhum Ramakhyam Jagadishwaram Suragurum Maya Manusyam Harim Vandeham Karunakaram Raghuvaram Bhupalachudamani. So here this verse speaks about who Sri Ramchandra is. Dan sloka ini menjelaskan tentang siapakah Sri Ramachandra. So here says Santam. Di sini dikatakan santam. So Lord Ramchandra is very peaceful. Beliau sangat damai, Sri Ramachandra sangat damai. And Santam Saswatam. Santam Saswatam. Santam Saswatam Apromeyam Anagham. So this Santam means the Lord is never disturbed. He is very peaceful. Sarvastam Apramyam. Jadi di sana artinya bahwa Tuhan sedikit pun tidak terganggu. Beliau sangat damai. So we as a conditioned soul in this world, we have got so many things to achieve for ourselves. We remain disturbed. Kita sebagai orang yang terikat di dunia ini berusaha untuk mendapatkan sesuatu dan tetap kita dalam keadaan terganggu.
So this world is full of anxiety for us. Di dunia ini adalah penuh dengan kecemasan untuk bagi kita. And because he has nothing to gain from this world, he comes to give us. So Lord Ramchandra came to this world, and he was Maryada Purushottam. He wanted to teach us the actual etiquette for a human being to be practiced. Jadi Tuhan turun, Silamacana turun ke dunia ini hanya untuk memberikan kita pelajaran bagaimana mengikuti seorang etika hidup di dunia ini. Karena itulah beliau juga dipanggil sebagai Marjada Purushottama. So this is a philosophical statement. Santa means actually he is the eternal personality of Godhead. Juga di sini makna lain dari Santa adalah beliau adalah kepribadian Tuhan yang Maha Esa. And then it says Sashvatam. Sashvatam means just like Mayavadi, they say God is eternally, God is formless. But here this confirms that Lord, he appears in different forms like Rama, Vimurti, Sukala, Niyamena, Deshtan. So he has a form. Saswatam di sini orang luar atau orang Mayawadi menganggap Tuhan tidak berwujud. Tetapi kita di Vaishnava menjelaskan bagaimana Tuhan mempunyai wujud seperti sloka yang dikutip tadi, Ramadi, Murti, Sukala, Niyamena, Tistam dan sebagainya. So when he is described as Saswatam, that means he is coming in his original body. Ketika makna kata Saswatam ini bermakna bahwa beliau datang ke dunia ini dengan tubuh beliau yang asli, badan beliau yang asli, badan rohani beliau. So he is Saswatam Purusha means he is the eternal enjoyer. He comes to this world with his whole form. Jadi Saswatam Purusam di sini bermakna bahwa beliau muncul di dunia ini dan sebagai Purusa beliau adalah dengan bentuk beliau yang kekal dan badan rohani beliau. And now the next word, which is speaking about Aprameyam. Aprameya means immeasurable. Immeasurable, he cannot be measured. Kemudian Aprameyam artinya beliau tidak bisa dibayangkan atau diukur seberapa beliau itu. That means it is very hard to understand the Lord. Artinya sangatlah susah untuk mengerti Tuhan. So in this connection, that we need to understand Lord, he when descends in different forms, he performs different pastimes, which gives us a very clear understanding about how Lord is immeasurable. Di sini ketika beliau turun ke dunia ini untuk mengajarkan pada kita bagaimana kita tahu bahwa akhirnya Tuhan itu sangatlah susah untuk diukur atau dibayangkan. So he is Aprameyam. When you see these pastimes, how Lord Ramchandra, he as a small child, he went with Vishwamitra Rishi, and how he was able to kill so many demons who were causing disturbances to the sages. Kita tahu salah satu lila dari Silamacandra ketika beliau masih kecil dan bersama Vishwamitra Rishi, bagaimana beliau bisa membunuh begitu banyak raksasa, di mana raksasa-raksasa tersebut sebenarnya yang selalu mengganggu para resi. And another glory about Lord is Aprameya means he can appear in a very, very small form in any place he wants. Makna lain dari Aprameyam ini adalah bahkan beliau bisa mengambil wujud di tempat yang sangat kecil, sekecil apapun dia bisa mengambil bentuk di sana. We know he entered into the womb of Mother Uttara to save Parikshit.
Kita tahu contohnya adalah bagaimana Tuhan bisa masuk ke dalam kandungan ibu utara untuk menyelamatkan Pariksit Maharaj. We have so many statements on Vaniyan, Mahato, Mahiyan. So he can be smaller than the smallest, greater than the greatest. Jadi dari doa dari utara itu tadi dikutip bahwa bagaimana wahai anak Tuhanku, beliau yang teragung dari yang paling besar atau yang paling agung. So in that way he entered into the womb of Mother Uttara and saved the life of Pariksit. Dan bagaimana beliau masuk ke dalam kandungan ibu utara dan menyelamatkan Pariksit, kehidupan dari Pariksit, hidup Pariksit. So here what we are trying to explain is, like you see, many times devotees they find Krishna, Rama, there is difference. There is no difference actually. Banyak sekali penyembah pengertian dari penyembah sebenarnya Krishna dan Ram itu berbeda, tapi sesungguhnya beliau tidak berbeda. Means when I say there is no difference, you need to understand the Lord, He comes to descend to this world to teach us something which is required at that time. Dan ketika saya mengatakan beliau tidak berbeda, kita harus mengerti bahwa Tuhan muncul ke dunia ini dalam bentuk berbeda, hanya bertujuan untuk mengajarkan sesuatu pada situasi tertentu pula. So, like we say, if you imagine a room of 100 square feet, maybe you need maybe 50 watt bulb to lit that room. If you have a bigger room, maybe 200 square feet or 500 square feet, that 100 or 50 watt bulb will not do the work. You need a bigger bulb to lit the house. Contohnya kalau Anda mempunyai rumah 100 meter persegi, mungkin hanya butuh 50 watt untuk menerangi ruangan itu. Tetapi ketika Anda mempunyai rumah 400 meter persegi, mungkin Anda butuh sampai 200 watt lampu yang bisa menerangi semuanya. Similarly, the Lord is great, Krishna, the source of everything, all incarnations. But whenever there is a particular need, He appears in form of Rama, Nrsimha, Varaha. Because that time, as a Ramchandra, He came to teach us as a Maryada Purushottam, to teach us the etiquette, social etiquette. Kita tahu bahwa Krishna adalah sumber segalanya karena beliau adalah sumber semua awatara. Tetapi beliau bisa muncul seperti Narasingha, Rama, Waraha dan sebagainya. Khususnya dalam kemunculan beliau sebagai si Rama untuk mengajarkan umat manusia bagaimana manusia mempunyai etiket. Karena itu beliau juga dipanggil sebagai Marjada Purushtama untuk memberikan contoh bagaimana seharusnya kita bertindak. And one time, when Lord comes, He not only teaches by His personal example, but also He teaches us through His associates. Ketika beliau turun, bukan hanya beliau mengajarkan dengan tingkah laku beliau, tetapi beliau mengajarkan juga dari teman-teman intim dari Tuhan Sri Ramachandra. So in one of his pastimes where Bharata is involved, and through this pastime he teaches us that according to one's karma, one suffers or enjoys material life. Jadi salah satu lila yaitu tentang Mahabharata, dan dari sini kita bisa mengerti bahwa setiap orang karena pengaruh karma maka seseorang bisa bahagia menikmati dunia ini, juga bisa menderita. You see how we are being instructed by Bharat Maharaj. I am going to narrate this particular pastime to understand that yes, we all suffer the reactions of our material life according to our particular karma. Jadi saya akan bercerita khusus pada poin ini sehingga kita semua akan mengerti bahwa kita menderita di sini karena semua reaksi dari kegiatan kita sebelumnya. You know this pastime, and also in this pastime I will narrate to you
how much careful we should all be about avoiding bad association. Di dalam cerita ini kita akan bisa mengambil manfaat bagaimana kita harusnya sangat berhati-hati, khususnya mendapat pergaulan yang buruk. Dalam pergaulan buruk sangat berhati-hati. Kaikeyi was a very expert queen. Kita tahu Kekayi adalah seorang permaisuri yang sangat ahli. One time when Lord Dasarath Maharaj had to go to the heaven to fight against the demons on behalf of the demigods, so he was preparing to bring his chariot. Dan suatu ketika Dasaratha Maharaj dia pergi ke surga untuk memerangi para raksasa untuk atas nama para dewa, dan dia membawa kereta. So then, as you know, when the Rathi going to fight on the chariot, he needs a Sarathi who will drive the chariot. So Kaikeyi, she agreed. She said, "Okay, I will become your charioteer. You will fight, I will drive the chariot." Kita tahu Rathi atau pengendara kusir dari kereta itu bagaimana dibutuhkan seorang yang sangat ahli untuk mengendarai kereta perang, dan saat itu Kekayi bersedia untuk menjadi kusirnya. Anda boleh berperang, tetapi saya mengendarai atau mengendarai kereta ini. So when Dasarath Maharaj was fighting one day, she fell unconscious. Dan suatu ketika dalam perang Dasaratha berperang, dan Kekayi jatuh pingsan. Dan Dasaratha pingsan seperti itu. And Kaikeyi could immediately sense that now Dasarath Maharaj is kind of in danger. I need to save him. Dan mengerti hal itu, akhirnya dia mengatakan, oh ini dalam situasi yang berbahaya, saya harus membantunya. She so expertly drove the chariot. Even the opponents, they couldn't even sense how all of a sudden the chariot disappeared. And he brought Maharaj to a secluded place, and she served him, and then finally Maharaj came back to his life. Dan bagaimana beliau sangat ahli ketika dalam pertempuran seperti itu. Beliau pergi ke suatu tempat tanpa diketahui oleh musuh, dan dia pergi ke suatu tempat yang tersembunyi. Di sanalah beliau membantu Dasaratha Maharaj, dan akhirnya hidup beliau terselamatkan. Then Dasarath Maharaj was feeling indebted to Kaikeyi. Dan di sini Dasaratha Maharaj merasa berhutang terhadap Kekayi. He said, "Kaikeyi, I am very pleased with your service. Please ask me some boon I want to give." Dan disinilah Dasaratha Maharaj mengatakan kepada Kekayi, wahai Kekayi, saya sangat puas dengan sikap Anda. Tolong mintalah hadiah, apa yang bisa saya kasih Anda? Kaikeyi said, "What? You are my husband. It is my duty to serve you. I served you, and you are asking me to ask for boon? What boon I will ask from you? Why are you asking me like this? I don't need any boon from you." Kemudian Kekayi mengatakan, saya tidak butuh hadiah apapun. Saya ini adalah istri dari Anda. Saya melayani suami sebagai seorang istri. Kenapa Anda mengatakan semua ini? But Dasarath Maharaj insisted. He said, "No, I want to give you something. Please tell me what you want." Tetapi Dasaratha Maharaj mendesak Kekayi, tetapi saat ini tolong katakan apa yang Anda butuhkan, apa yang Anda inginkan. Then Kaikeyi said, "Okay, don't worry. If I need something in future, I will ask from you." Dan kemudian Kekayi menjawab, oke lah, kalau seperti itu jangan khawatir. Kalau saya menginginkan sesuatu, nanti saya di masa yang akan datang saya akan minta. So after helping the demigods, they came back to their planet. They were in Ayodhya, having a very nice time. Then time came for Ram's
promise. Dan ketika beliau datang dari surga, kita tahu beliau ada di Ayodhya, dan waktu begitu berlalu punya putra-putra, dan akhirnya sampai di mana Sri Ramacandra akan dinobatkan menjadi raja. I will not go in detail because you know this past time, but I will just try to give the essence. As you know, then Kaikeyi was approached by Manthara. That lady, where she came from, what is her background, what kind of Vansha, Kula she is coming from, nobody knows. And this lady, because she was very close to Kaikeyi, she poisoned her mind. Dan saya tidak akan menceritakan secara detail karena Prabu dan Mantaji sudah tahu, tetapi saya akan menceritakan esensi inti dari bagian ini, bagaimana pada akhirnya KKI mendapat pergaulan Manthara. Dan kita tidak tahu Manthara ini dari keluarga seperti apa, dari dia itu seperti apa, tidak mengerti hal itu, sehingga karena sangat dekat pergaulan antara KKI dan Manthara inilah menyebabkan bagaimana Manthara akhirnya meracuni pikiran dari KKI. You know, Kaikeyi gave birth to Bharata, Kausalya gave birth to Ramchandra. Dan Anda tahu bagaimana KKI melahirkan Bharata dan Kausalya melahirkan Ramacandra. Actually, Ramchandra was more dear to Kaikeyi than even Kausalya. Bahkan si Ramacandra sesungguhnya lebih sayang kepada ibu KKI dibandingkan dengan ibu Kausalya. They had so much affection because Kaikeyi, she listened to this lady Manthara, who was coming from a polluted background, and Kaikeyi's love, affection for Lord Ramchandra was totally ruined in no time. Kita mengerti bagaimana kasih sayang di antara Ramacandra dan KKI begitu kuat, begitu bagus. Tetapi karena pergaulan dengan Manthara menyebabkan hubungan beliau, kasih sayang yang sudah berkembang dengan si Ramacandra akhirnya menjadi hancur dan sangat menjauh dari Ramacandra dan menjadi hancur hubungan tersebut. You know this things went to such an extent. She asked later. Actually, this Kaikeyi told. You remember? Your husband had promised you that he wanted to give you a boon. They said, right, go and ask the boon. What is the boon? Your son should be the king, not Ram. Khususnya pada saat Manthara mengingatkan, kamu ingat bagaimana suamimu sudah pernah menjanjikan suatu hadiah. Sekarang saatnya Anda meminta hadiah tersebut. Dan seharusnya bukanlah Ramacandra yang menjadi raja, tetapi harus anakmu, dan anakmu lah yang menjadi raja. And you know, because Kaikeyi listened to this bad counsel of Manthara, she became the cause of Maharaj Jaffra's death. Karena KKI mendengarkan nasihat dari Manthara dan yang dapat pergaulan buruk dari Manthara, hal ini yang membuat penderitaan Maradasaraka dan ini menyebabkan kematian beliau. And as you know, when Bharat came to know this has happened, and Ramchandra had already gone to the forest in exile, Bharat was very angry with his own mother Kaikeyi. He said, how can you do this? Dan ketika Maharad mengerti semua persoalannya bahwa ibunya KKI yang menyebabkan Ramacandra saat itu ada di pengasingan, Maharad sangat marah dengan ibunya dan berpikir bagaimana hal itu bisa ibu saya lakukan. Now you can see Ramchandra, who was so close to Kaikeyi, he is no more at home, he is in the forest. And when Bharat came back, Bharat also abandoned his mother. He said, I am not going to stay here. He went to Nandigram, and he was living like an ascetic sadhu. He was there just, you will not even eat grains, he would not sleep on the cot, he would just, have Lord Ramchandra's sleepers, khadam, and
accept that Lord Ramchandra is actually the ruler of the Ayodhya. I am just serving my brother. That was the mood of Bharat Maharaj. Dan inilah mood dari Bharat Maharaj. Ketika mengerti hal itu, beliau sepenuhnya juga menolak, tidak mau tinggal di Ayodhya. Beliau pergi ke Nanagram, di sana membuat sebuah pondok, dan beliau hanya tidur di bawah. Beliau tidak makan biji-bijian sepenuhnya, dan beliau memuja sandal atau alas kaki dari Sri Ramachandra dan menganggap Sri Ramachandra lah yang berkuasa sebagai raja. And Kaikeyi actually came to meet Bharat in Nandigram. Dan sebenarnya Kekayi pernah menjumpai Bharat Maharaj di Nandigram. Bharat said, "You don't stay here, you go back." Kemudian Bharat Maharaj mengatakan, Anda pergilah dari sini, jangan tinggal di sini. He said, "You wanted to enjoy kingly opulence. Go back to Ayodhya and enjoy the kingdom. Don't stay here." Dan Bharat Maharaj mengatakan, Anda menginginkan menikmati di istana, karena itu jangan tinggal di sini. Pergilah ke sana di istana, nikmati di sana istanamu. Seperti itu. Kaikeyi started pleading Bharat. He said, "My dear son, please allow me to just stay in one corner of this Nandigram." Bharat said, "There is no place for you in Nandigram. Go out from here." Dan Kekayi memohon dengan sungguh-sungguh, tolong kasih saya di salah satu sudut dari Nandigram ini tinggal. Tetapi apa yang terjadi? Bharat Maharaj dengan tegas mengatakan, tidak ada tempat bagi Anda, silahkan pergi. Bharata said, "By your own work you have created this suffering for yourself." Dan Bharat mengatakan, karena apa yang Anda lakukan, maka penderitaan inilah penderitaan ini akan muncul karena akibat dari apa yang Anda telah lakukan. So the moral of this pastime is, you can see, Kaikeyi was such a devoted wife of Maharaj Dasarath, and because she had this bad association of Manthara, that ruined everything in her life. Dan apa moral yang kita bisa tarik dari lila ini? Kekayi seorang istri yang begitu setia, yang begitu patuh pada suaminya, tetapi ketika dia mendapat pergaulan buruk dari Manthara, semuanya itu akan menjadi musnah dan hancur akibat pergaulan buruk dari Manthara. So this pastime teaches us that we need to be very, very careful about when it comes to choosing association. Lila ini mengingatkan kita bagaimana pentingnya kita memilih pergaulan. Kita harus menjauhi pergaulan yang buruk. Because Kaikeyi made that mistake and she repented. She did not get what she actually wanted to get. Karena Kekayi sudah melakukan kesalahan, dia menyesali karena apa yang dia inginkan seperti kerajaan sebenarnya, kenikmatan itu sebenarnya sesungguhnya dia tidak dapatkan pada akhirnya. You know, this bad associations are just like when animals are taken to be sacrificed. They have this special wood called yupa. Once the head is inside, finish. It's not going to come back, okay? Jadi inilah pergaulan buruk, bagaikan sebuah kayu yang dimasukkan ke dalam yadnya yang namanya yupa. Begitu dimasukkan, Anda tidak bisa tarik lagi. Jadi kalau kita sudah bergaul dengan pergaulan buruk, Anda tidak bisa kembali lagi. So from this pastime, we must take this lesson that is in Krishna consciousness, in our own practice of Krishna consciousness. If we are careful about who we are associating with, who actually we are listening to, how it is helping us in our Krishna consciousness. If we are not careful about all these things, we will be ruined in our Krishna consciousness. Dari nilai ini kita bisa belajar bagaimana memilih pergaulan. Kalau kita tidak berhati-hati untuk
mendapatkan pergaulan, dari siapa kita harus mendengar, dari siapa kita harus mendapat pergaulan itu, maka kita akan begitu banyak kerugian dalam kesetaraan Kristen ini dan akhirnya menghancurkan segalanya. One more management principle I want to share with you. Salah satu prinsip dalam manajemen saya akan share kepada Prabu dan Mataji di sini. You know, this Bali and Sugriv. Jadi Anda tahu cerita dengan kalau di Bali namanya Subali dan Sugriwa. And Lord Ramchandra assisted Sugriv to kill Bali. Dan Sri Ramachandra di sana menginginkan bagaimana Sugriwa bisa membunuh Bali. And until Bali was not killed, Sugriva was okay. He was kind of taking the help of Lord Ram, and he was doing everything. And finally, when Bali got killed, then Lord Ramchandra said, "Hey, Sugriv, now it's your turn." Sampai Bali belum terbunuh, jadi Sugriwa belum mengambil keputusan untuk membantu Sri Ramachandra. Tetapi ketika hal itu terjadi, Bali terbunuh dan Ramachandra mengatakan, sekarang giliran Anda yang membantu saya. And Ramchandra said, "Sugriv, now you are the king." Dan Ramachandra mengatakan, sekarang Anda adalah raja, seorang raja. And that time, Sugriv started crying. He said, no, I cannot become the king. Because the Lord Ramchandra said, why you cannot become? You are the king now. For you only I did so many things. So you should become the king now. Your enemy is gone. Dan pada saat itu Sugriwa mengatakan, tidak, saya bukanlah seorang raja. Kemudian Ramachandra mengatakan, kenapa Anda tidak mau menerima ini? Karena untuk menjadikan Anda seorang raja lah saya melakukan semua ini untuk membunuh Bali maksudnya. Dan musuh Anda sudah hilang sekarang. Sugriva said, my brother Bali was doing his duty properly. He was very excellently managing the country. It is me wanted to get the kingdom. It was my greed. And because I wanted to become the king, that's why I killed my brother. That is why I am not qualified to become the king. I cannot accept this position. Kemudian Bali itu begitu hebat dalam manajemen memimpin kerajaan ini, tetapi karena saya mempunyai keinginan untuk menjadi raja, akhirnya saya menyusun semua ini untuk membunuh Bali. Dan sebenarnya mengerti hal ini, akhirnya saya sebenarnya tidak mempunyai kualifikasi untuk menjadi raja. And Lord Ramchandra, there is a big episode. Lord Ramchandra kept on pursuing him. No, you should become the king. Then he was counting one after another, mistakes, or you can say the approach was from the Bali side, how he was being deprived. But whatever Lord Ramchandra said, Sugriv said, I am not qualified to sit in this throne. Dan Sri Ramachandra terus menyemangatkan dia untuk bisa menerima saran dari Sri Ramachandra untuk menjadi raja. Dan beliau satu persatu menjelaskan semua peristiwa yang terjadi, bahkan bagaimana Bali itu sudah mengusir Sugriwa seperti itu. Tetapi semua alasan yang diberikan Ramachandra semua ditolak dan mengatakan Sugriwa, tidak, saya tidak mampu, saya tidak memiliki kualifikasi untuk menjadi raja. Ramchandra said, look, Sugriv, because you are feeling unqualified, this is your qualification to become king. Kemudian Ramachandra mengatakan, karena Anda selalu merasakan bahwa Anda tidak mempunyai kualifikasi, inilah kualifikasi Anda untuk menjadi raja. This is a very subtle message for us. Dan ini adalah pesan yang sangat halus kepada kita semua. Current world cannot digest this philosophy. Jadi orang-orang pada zaman sekarang tidak mampu mengerti filsafat ini. Everybody feels, oh, he is so qualified. He also said, yeah, I can do this, I can do that. Who is better qualified than me?
I have studied in such and such place, I have been trained in such and such place, I know this thing, I can do this thing, I have done this thing. Well, I actually fit for this position. Pada zaman ini orang pada umumnya mengubahkan dirinya, oh saya tahu ini, saya mengerti ini, saya sudah pernah sekolah seperti ini, dan saya berkualifikasi untuk melakukan ini. Inilah biasanya ciri-ciri orang pada zaman sekarang. But here Ramchandra is saying that this person is not saying that he is qualified for this, he is qualified for that, he has studied in that university, he has got so many certificates. Rather he is saying, I am not qualified, and your Lord is saying you are qualified. This is the qualification. You are saying that you are not qualified, and Ramchandra is saying this is your qualification because you are saying you are not qualified. How is this? Akan tetapi sebaliknya Sri Ramachandra melihat ketika Sugriwa mengatakan saya tidak mampu melakukan ini, melakukan itu, tetapi Ramachandra menegaskan inilah kualifikasi yang sesungguhnya, bahwa Anda tidak sombong, tidak mengaku tahu seperti itu, dan tetap rendah hati mengaku tidak berkualifikasi. How much one qualified may be? This I-ness and my-ness is the total disqualification in Krishna's service. Sehebat apapun seorang, ketika dia masih punya konsep diriku dan milikku, sepenuhnya dia orang yang tidak mempunyai kualifikasi dalam kesalahan Krishna, dalam selewa kepada Krishna. When one sincerely understands that I am such an insignificant entity, I don't have anything to do for the Lord, but that means that's a real humility. And when one become humble, is a true Vaishnava, that is when Lord accepts their service. Dan ketika seseorang mengerti bahwa dirinya tidak berkualifikasi dan bagaimana dia mempunyai sifat sangat rendah hati, dan inilah sesungguhnya kualifikasi yang diterima oleh Tuhan atau yang menyenangkan Tuhan. The Vaishnava never tries to see the material qualifications, rather he tries to see how insignificant he is, how he can do little service for the Lord. Vaishnava tidak pernah melihat kualifikasi dari sisi materialnya, tetapi bagaimana bisa melihat kerendahan hati seseorang. Dengan kerendahan hati dia berpikir untuk bisa melakukan sedikit pelayanan bakti kepada Tuhan. Itulah yang dilihat oleh seorang Vaishnava. And you see, after that, actually Lord then installed Sugriva in the throne because he had this humility. And after that he also ended up in problem, right? He forgot. After he became the king, then he actually brought Bali's wife and he was enjoying like anything. And this guy, he forgot that he's supposed to help Ram to get Sita back. And when Lakshmana went, he found what is going on here. This guy, he told us so many months. But still Lord Ramchandra never gave up on him, because he understood. Similarly, when we have a right mood, sometimes we may commit mistake, but Lord will take care of us. Just like he did with Sugriva. I hope you are getting this. I'm not getting into the detail here. Jadi saya tidak bisa, saya berharap tidak memberikan kesusahan dalam mengertikan hal ini. Kita tahu dari lila itu, ketika setelah dia menjadi raja dan Sugriwa malahan menikmati bersama istrinya, bersama kerajaannya, dia melupakan tugasnya untuk bantu Sri Ramachandra, dan saat itulah Laksman sangat marah untuk mendatangi, untuk mengingatkan tugas yang dia seharusnya untuk mencari Sita. Dan kita bisa tahu mungkin seseorang sampai melupakan tugasnya dalam situasi tertentu, tetapi Tuhan tidak akan pernah menganggap hal itu. Even though after he became the king, he was totally engrossed in sense gratification, but again Lord engaged him in his service to rescue Mother Sita from Lanka. Even though he was engrossed in sense gratification, he had almost forgotten Lord Ram, but Lord Ram never gave up. He engaged Sugriva afterwards to rescue Mother Sita from Lanka. Ya, sekalipun dia sampai melupakan tugas-tugasnya, tetapi Tuhan tidak mengabaikan dia, malahan menyemangatkan untuk melakukan pelayanan
dan melakukan sewa untuk mencari Ibu Sita di kemudian hari. Lord Ramchandra says no. Sakrideva prapanna jastasmiti jajachate abhayam sarvada tasmai dadamyat vratam mama. Sakrit eva prapanna. Anyone who comes before me and only once he surrenders unto me. How? By saying, raising his arms in the air, say, my dear Lord Ram, I am yours from today on. And Lord Ramchandra says, Abhayam sarvada tasmai dadam metat datam mama. This is my vow. I protect such person forever. Dalam salah satu slokanya Sri Ramacandra mengatakan Sakrit Dewa Prapano Yasta Masmiti Cayate Abhayam Sarvadatasmai Dadami Etanratamama. Beliau mengatakan Abhayam Sarvatasmai, bahwa ketika seorang menyerahkan diri secara serius kepadaku, wahai Tuhanku, sekarang saya adalah milik Anda, dan berdoa, maka saya akan segera memberikan dia semangat pada orang tersebut dan selalu melindungi dari saat ini dan seterusnya. Saya akan selalu melindungi orang tersebut. So let us, on this auspicious day, let us pray on the lotus feet of Sri Ramchandra, so that he will help us to become free from this I-ness and my-ness, and we become a sincere servant of their lordships. Jadi pada hari ini marilah kita berdoa kepada Tuhan Sri Ramacandra sehingga kita terhindar dari konsep milikku dan diriku, sehingga kita bisa menjadi penyembah yang baik dan menjadi penyembah yang tulus kepada Tuhan Sri Ramacandra. Sri Ramchandra Bhagavan ki jai, Sita Ram Lakshmana Hanuman ki jai, Samaveta Bhaktavinda ki jai, Sri Ram Navami Mahamotsav ki jai, Gaura Premanand Hari Bol. Silakan kita lanjutkan untuk program berikutnya. Hare Krishna, Prabhu dan Raji. Demikian